Le aso, o le agaga faafetai ma le agaga fiafia. Ia, e toe faatalofa atu ai foi i le Afioga i le Aloalii, Galumalemana a Autagavaia, TP Autagavaia, Tumanavao, faatalofa atu, malo le soifua manuia, faafetai tele mo le avanoa. Ia, ua tatou e feiloai ai foi a o faafofoga ma sila maimoa le atunuu i le aso. Talofa lava. Ia, faatalofa atu Savea, faapea le faafofoga a si o tatou atunuu i lenei aso Toonai. Mea sili foi faafetai i le tatou Tama i le lagi o lea ua toe maua lenei avanoa e e fesootai atu ai foi i lau Afioga, ia aemaise foi le faafogafoga a le atunuu aua foi se faasoa o lenei faaiuga o le vaiaso. Malo faafetai, galuega lelei o lo o faatino aua foi le tapuaiga a Samoa i atunuu e fia ma tuluiga e fia o le lalolagi i le galuega taulogologo mai Samoa i tala i mea o lo o tutupu. Ta amata o le a se tala mai i ni lapataiga o lo o i ai le tatou atunuu aemaise o le tulalata foi o vaitaimi lava lenei e masani ai ona leaga le tala o le tau, faapena ona malolosi matagi faapea foi ia timuga i lau Afioga Galumalemana. Ia, faafetai mo le faafesili. Ioe. Manaia ta amata atu i tulaga ia e lapatai ai matou i timuga mamafa. Lea lava e faaauau ia lapataiga na o timuga mamafa foi i luga o le tatou atunuu. Ia, o lea foi na palasi uaga i lenei taeao faasolo mai lava i se taimi o le aoauli, o lea ua i ai sina masele. Ia, ae o lo o faapena lava ona faamalumalu mai foi ao uli foi nei Savea e pei a e vaai atu loa i ai i ao uliuli ia, ia na te iloa laia e matua tetele lava ni timuga o foufou mai agai i le afiafi. A o le tulaga lena o lo o i ai le tau i le tatou atunuu. Ia leaga o le faaiuga o le tausaga o le tau masani lava lea ua i ai Samoa. Malo, faafetai. O le nei vaiaso a o tulalata foi galuega e faamaea ia ma faia foi ia pati foi ia falefaigaluega o le Malo, pisinisi tumaoti ma faalapotopotoga. Ae foliga mai e le i uma alii le gasegase nei o le tatou atunuu i upufai o Malo ia ma faatautoga o lo o faaauau pea, se i tagai i le vaega lea e autala mai i lau silasila aua o oe o lo o lotoloto i ai, ia, ma taoaofai ai mea sa tutupu o lenei vaiaso. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ioe, sa faapea foi ua maea atu ia futia ua sola i tulaga foi ina ua tuanai le tatou palota tele, ia faasolo mai ai lava lea i faiga faamasinoga, faasolo mai lava i faamasinoga o tagi o le palota tele, faasolo mai i palota laiti, o lea foi ua toe atu isi tagi o faatosina o palota laiti na fai nei, toe o atu ai ma isi tagi o mataupu nei i le 10% o nofoa e lua faaopoopo tamaitai lea na aumai i le tuanai o palota laiti, ia o lea foi ua i luma o fofoga a le Malo, o lea foi ua talia po o afea e tagofia ai e le Faamasinoga Sili a le atunuu na mataupu. O lea lava e moni a au, o lea lava e faaauau tulaga le mautonu nei o i ai, e ui o lea ua mautu le Faigamalo i le taimi nei, a o lo o i ai pea tulaga i Faamasinoga o lo o taoto atu i mataupu e pei ona faailoa atu. Ia, ae le mafai lava Savea ona tuua leaga o ala masani ia o pulega lelei ma pulega temokalasi. E tatou te o uma i le faamasinoga pe a tatou saili ia le amiotonu, faaaoga ai le Tulafono. Aua o le fesili, o fea e maua ai le amiotonu? Ia o Tulafono ia na fau e tatou matua ma tuaa ma le Faigamalo na tatou malilie i ai, o le Faigamalo e pulea faatemokalasi. e limataitaiina i ala o le Tulafono, ia o lea lava la e oo ai mataupu nei i luma o le Faamasinoga. Ae talosia ia, o lea e faagasolo atu i le faaiuga o lenei tausaga ma le tausaga fou, o le a faapena ona maua ai se laolao foi e manino ai ia vala ua tulai mai i lenei taimi. O le faatautoga lea sa e saunoa i ai i le, ia o le faatautoga o le Sui Peresetene. Ia, ma ua le o toe po malae i le silafia e le atunuu i tulaga foi i lena mataupu. O lea lava o lo o i ai le finagalo a sa avatu e le Malo e ala mai i le Minisita o Faamasinoga e taoto ia le tulaga lea se i laolao muamua isi vaega ia i le Tulafono e mafai ai ona avanoa ona faatino. Ia, a ua le mafai lava foi ona a tuua foi le finagalo ia o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le Komisi o lena Faamasinoga i le faaauau lava ona faatino o le faamoemoe i le faatautoga i le aso ananafi. Ia o lea foi la ua saunoa le Tamaitai Palemia i le matou feiloaiga i le afiafi ananafi, o le sauniga lea na fai ma le faatautoga e le aloaia, ma e soli Tulafono, e soli Tulafono le faatautoga lea na fai. Upu o le faatautoga na matou i ai i le taeao. Ua saunoa le Peresetene, ia faapea foi ia le faifeau o le sauniga, ia o tofiga uma mai le Atua. Tofiga mai le Atua, ia e moni, tofiga uma mai le Atua. A o tatou e limataitaiina e le Tulafono. Malie. O lea foi la e limataitaiina e le Tulafono, ia ma o lea foi ua aumai le finagalo o le Taitai o le Malo e soli Tulafono le faatautoga lea na fai ananafi, e le gata la o le Sui Peresetene, a o le Peresetene Lagolago, ia faapea ma se tasi o Faamasino fou o le Faamasinoga lea. O lea la ua taoto ai faapea le mataupu aua o le fesili tele lena, afai e soli Tulafono, e le aloaia. Aua o le isi lava tulaga, afai e le aloaia i le tulaga faaletulafono, o lea tatou te o i Mulinuu e ave tatou mataupu. Ae afai o le a seei ai nisi o, aemaise lava i le Sui Peresetene ma le Faamasino filifilia fou lea, Ia. E fesili la, e faapefea ona tagofia mataupu nei a o lea e le o aloaia faaletulafono? Malie lava. Malo faafetai. O le isi vaega tele lava lena o lau fesili atu. Sa ou matamata atu i la outou faatalanoaga ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, sa e fesiligia ai le Palemia i le mataupu lenei. O le mea ou te ofo ai, o le toafimalie o le tofa o le Afioga i le Tamaitai Palemia, fai mai, Ou tagavaia, Ia, e le aloaia, aumai sao lava. A. Lea la ua e toe lotea le mataupu lea, afai o tofiga uma mai le Atua ae le faatinoina i le Tulafono e limataitaiina ai, o lona uiga la, e tele se isi tagamea ma se isi faafafa e sau i tua o le mea lea i le lumanai, a o lea o le a malolo galuega a le Faamasinoga ma le Malo. O le a sau silasila i le mataupu lea? Ioe, e moni a au, o le avega ma le faafafa mataupu nei le foufou mai le tausaga fou ma ona galuega. Ia, o lea ua agai le Loia Sili e pei ona saunoa le Taitai o le Malo, e se i vaili i totonu o le lotoifale o Tulafono nei na fau. Aua o le isi vaega malie lena i le finagalo o le Tamaitai Palemia. O lea ua maua atu nei i sailiiliga ua tau amata, E ese le Tulafono lea na saini ai Le Ao o le Malo, Tulafono lava ia ua sui ai nei ia le Pulega o le Faamasinoga. Ia. Ia ma tofiga nei. E ese le Tulafono lea na saini ai Le Ao o Le Ao o le Malo e faamaonia loa le amata faamamaluina. Ese le Tulafono lea sa vavao ai totonu o le Palemene ma ave i tua e faatalanoa i nuu ma afioaga. A, aemaise lava o le Tulafono lea a o le i pasia na ave i tua i nuu ma afioaga e faatalatalanoa ai le atunuu. Lea la na foi mai loa alu atu i le Palemene ia Tesema o lena tausaga ua alu, ma pasi ai. A lea la ua saili atu nei ina ua tulai mai ia vala ia ua aliali mai. E leai e ese le mea lea na saini ai Le Ao o le Malo, ese le Tulafono lea sa ioeina i totonu o le Palemene. O lea e pei e foliga mai Savea. Ia. E, e, e i ai ni togafiti foi lea o toe fai i tua pe a faapea e te tuua ai i lena tulaga i le gagana lata mai. O lea e faatogafiti na fau le Tulafono, aemaise lava o le Tulafono na matua vavao ai finagalo o le atunuu. Ae e ala na mafua na vavao le atunuu i le Tulafono lenei, leaga o le Tulafono e faasino i a tatou measina o fanua tau Samoa ma o tatou suafa matai. Malie lava. Afai la o lea ua i ai le, e i ai le mea lea ua opuina ai ia le Tulafono na saini ai Le Ao o le Malo ma le Tulafono na ioeina e le Palemene, Ia, o la ua saunoa mai le Tamaitai Palemia o le a se i sailiili ma vailiili lelei, ia po o ai ē o i tua o faiga nei. Aua e tatau ona aumai i luma, ia se i tatou tilotilo atu i ai, pe mafua i se a, a o le a le mea ua mafua ai ona ese le mea na ave i Le Ao o le Malo, ese le mea lea na pasi i le Palemene. Ia. Malo faafetai. Sa ou faalogo atu e fesiligia le Afioga i le Tamaitai Palemia i le mataupu lea o le Transitional Provision. O le uiga o le mataupu lena o le i ai o se Tulafono e taitailima ai ia le tulaga o le fesuiaiga ma le fetaaloloai o tofiga autu nei o le Malo, ae tali le Afioga i le Tamaitai Palemia e le i faaaogaina tulaga ia e aloaia ai le latou mulimulitai i le i faiga faavae ia a le Malo. O le a sau silasila i lea foi vaega aua lea ua aumai le vaega o le, o lau fesili lea i le isi i le autali lea na fai muamua atu nei, lea na e saunoa i ai. Ia, o le isi foi la vala lena e pei ona saunoa le Taitai o le Malo, o Tulafono uma lava e sui mai lea Tulafono i lea Tulafono. E i ai la le vaega lena e tau o le, pei ona e saunoa o le transitional provision. O lona uiga, e le te, i le fetuunaiga mai i le isi suiga i le isi suiga. E i ai le vaega faaletulafono e faatino ai loa lea o le fesuiaiga lea. A o le tulaga lea na i ai teuteuga ia o le Faavae ia ma Tulafono ia na taatia atu lea ua taoto ai le suiga o Pulega o le Faamasinoga, e le i faatinoina le vaega lena. Ia afai la o loia sa tapenaina ma i latou foi e i ai le tomai aoaoina i le Tulafono ma le Faavae ma mea faapena sa latou tapena, o le fesili tele la lena, pe ua mafua i se a ona leai le vaega lea e sili ona taua e mafai ai ona faatino vaega ia. Ia tailo i ai, aua o lau tau matau atu i ai, pe sa faanatinati le aveina o nei Tulafono e pasi e le Palemene ma le faamoemoe o le vaega sa tu i le foe e toe manumalo mai i le palota tele ona toe faaauau lea ona toe faaauau lea o vaega ia. A, ae ai au se tulaga foi lea e tau ina faamalieina lava tulaga i le avatu i le Palemene e ioeina ai ma pasia, faatino, ia ae se i sau se taimi mulimuli ona toe a o le faalavelave la, Ua le o lea la ua oo mai ua leai, ua le o ia toe ia latou le pule, o lea ua i le isi itu faaupufai, ia lea la ua o atu i i, tilotilo atu, e leai e ese la le mea lea e tulai mai i tapenaga ia na faanatinati ona ave e pasia. O le isi vaega taua Galumalemana, o lea ou te vaavaai atu nei i le tope lau o le fai o le Tulafono lea, ma ia pasia ma nofoia loa ia tofiga maualuluga lenei e le vavao ai nei le atunuu. Faamata i lau silasila o le mataupu lea ne i te i ua toe see mai le faiga, lea ua alo atu nei i ai le malosiaga o le faigamalo fou e talepe Tulafono ia na autu i ai le faatinoina o vaega ia. Ia, aua o le isi mea lena e mataina foi i le finagalo o le Tamaitai Palemia, o lea ua saunoa mai, aua e te silafia foi e tolu lava ia Tulafono Tau Faaofi lea na tuufaatasi ai ma le teuteuga o le Faavae lea na ave faatasi e faatino ai le suiga o le Pulega o le Faamasinoga, ia ma le vaevaeina foi o tofiga ia eseese i luga o vaega ia taitasi. A o le tulaga la lea ua saunoa i ai le Palemia, e mafai i le latou numera lea o nofoa ia i nei, ma e mafai ona latou suia ia isi Tulafono e lua. A o le isi Tulafono ou te iloa o le Tulafono lea i le teuteuga o le Faavae, e le mafai ona latou faatinoa ona e manaomia le 2/3. Ia a e fua la i ai, o lona uiga la le mafai ona latou suia ia, ia pe taofia loa le isi lua lea, ae taoto ai na o le tasi lea i le teuteuga o le Faavae. Ia, po o le a se latou gaoioiga e fai a o tatou agai atu i lena tausaga fou, e toe faasolomuli ai le teuteuga lea, ae toe faafoi i le Tulafono lea sa i ai muamua o le 1981. Ia, ia, malie lava. Ae e te silafia foi Savea, pe a tafua atu i ai, Tulafono lea i le 1981, lea na faatuina ai loa faaletulafono le Faamasinoga ma taoto mai e oo mai i le tausaga ua mavae lea na toe sui ai. 7 tausaga o faatalatalanoa ia teuteuga na, a, e 7 tausaga. Ae a fua i le tatou Tulafono lea na pasi nei, e le i atoa se 7 tausaga. Masalo pe na o le 2 pe tausaga foi, a lea ua pasi nei. Ia, o le tulaga la lena se i tatou tulimataia tapenaga ia ua feagai ma le Malo aemaise le Ofisa o le Loia Sili aua o latou o le o le faalagolagomaga lea o so o se faigamalo e tulai mai i tulaga i fautuaga faaletulafono. Ia po o fea o le a agai i ai, aemaise o lea o le a fai le lea e suesue atili le mataupu lea pe aisea ese ai le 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 Tulafono na saini e Le Ao o le Malo, ese le Tulafono lea na ioe i totonu o le Palemene. Malo. Ta fesili atu lava i lau Afioga Galumalemana, ona o le mataupu la lea o le lē faatautoina o sui e toalua tamaitai e mafua mai lava i le nenefu ma le gaogaosa o le faaliliuina ma le faauigaina o le 10% lea. O le a sau maitau i ai i le malosiaga lea na faatino ai nei e le Fofoga Fetalai ia lana pule e taofi ia tamaitai ia e toalua? Ia, o lea e manino le folasaga foi a le Fofoga Fetalai o le Palemene a o le i usuia le Fono Aoao foi i le la vaiaso. Ua faia lana faaiuga. E le faapea o faia sana faaiuga e le aloaia. O lana faaiuga lea na fai e faataatia. Faataatia ia le faatautoina o nofoa faaopoopo ia e lua o tamaitai, se i maea mai mataupu la i luma o le Faamasinoga, ia ona faatoa manino lea o nofoa ia e lua i le tulaga i le aloaia ma faatauto ai tamaitai foi e pei ona filifilia mai i lalo o aiaiga o le 10%. Ae e te matau mai, e lua mataupu ia. O le mataupu o lo o tagi ai ia se tasi o sui tauva tamaitai i le palota tele le Afioga a Toomata Nora Leota, e faasaga i le Komesina o Faiga Palota, ona o nofoa faaopoopo ia e lua lea ua i ai nei. O le autu lava o le mataupu lena, o lo o fesiligia ma luiina ai po o le a le auala na faatino ai le calculation o le 10% lea e maua ai nofoa ia e lua, lea e maua uma e le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. O lona uiga o le fesili i le formula, o le a le ituaiga formula? Aua e fua la i le formula lea na faaaoga i le palota o le 2016, na fili mai ai i ina le nofoa tamaitai e toatasi e atoa ai le lima, a o lima nofoa i le taimi lena. O lea foi la ua fesiligia le formula lea ua faaaoga e fili ai nofoa ia e lua e atoa ai le ono, aua o lea ua ono tamaitai. Po o le a le, o la e matau foi latou, e i ai le eseesega o formula ia na faaaoga. Ia, o le mataupu la lena lea e taoto atu i luma o le Faamasinoga, seia maea foi ona tagofia i luma o le Tulafono, ia ona tatou iloa lea po o fea o le a taoto mai ai. O le isi mataupu lea e tagi la, o le tagi la lea a se tasi o Nofoa Tamaitai, le Afioga Aliimalemanu Alofa Tuuau, o lana tagi e faasaga i le faaiuga lea a le Fofoga Fetalai ua le faatautoina ai i laua. O le mau autu o le mataupu lena, e solitulafono ma solifaavae le faaiuga a le Fofoga Fetalai. E tai pei foi lava o le autu o le tagi foi lenei na ave e sui usufono e 18 o le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata i le Faamasinoga i le le faatautoina o i latou. Ia o le mau foi lena na faavae ai, e solifaavae ma solitulafono le finagalo o le Fofoga Fetalai. Ia na na aumai foi le finagalo o le Faamasinoga ma faatoluina mai e tatau ona faatauto le 18 lena. O le faapena foi la ia tauaiga e tasi ia le mataupu lena ma le mataupu lea ua faaulu e Aliimalemanu. Faamata i lau vaai ma lau silasila e pei e lilifa ia faaiuga ma tonu na faatino e le Komesina o Faiga Palota e lagolago ai ia le Faigamalo sa tu i le foe i lena vaitau ua tuanai atu. Ia, e mafai lava ona tatou taunuu i le manatu lena, Savea, pe a tatou fua i le palota tele o le 2016, ia, ma le palota tele o le 2021, aua o le taotoga mai o tulaga na tutupu ma mea na aliali mai, ia, e tau alu faapena i ai se talitonuga o se isi vaega o le atunuu. Ia, ae a aumai foi le mau ia a le Komesina, o la e faapea mai, O la e taoto lava lana galuega i aiaiga o le Tulafono e faatino ai ona tiute. O lea foi la e faatino lana galuega. O tua atu la o i ina, o le mea lilo la lena tatou te le o iloa. Afai o tua atu o lo o i ai nisi taaviliga o matagi malolosi o i ai, e fautuaina ai le o lo o sa avea ma Komesina o Palota, ia, na o le Atua na te silafia. E mafua le fesili lenei ona o le mataupu na ave ai lana talosaga i luma o le Faamasinoga ina ia suesueina le mataupu lea o le faaliliuina o le 2%, ae na nofo lava ia ma faaliliu le mea lena, sao mai loa ma tamaitai ia e toalua o le HRPP toe aveese loa ma faapafala i tua ia lana le talosaga lea. E pei e foliga mai o se togafiti lea mea ina ia faasao ae o uma tamaitai, sui tamaitai nei i le Hero PP. O le a sau maitau i lea vaega? Malie lava le fesili, ioe. Sa faapena foi sou lagona, sa ou manatu, o lea ua ave lana talosaga i le Faamasinoga, a o loma palota laiti, e faamanino lelei mai ia le 10%, a, ia ma le, ma le faatinoga o le 10% e tatau ona faatino ai ina ia ausia le 10% lea e fai mai ai ia le aiaiga o le Faavae. Ia o lea sa talia e le atunuu ua taoto atu la i le Faamasinoga ae alu pea palota laiti. O lau la matau atu i ai, sa tatau lava la ona taoto pea aua le faatinoina seia maea mai le Faamasinoga ma aumai se tali, ia ona faatoa fai lea o lana galuega o le feliuiaina o fuainumela ma tesimale, ia po o ai tina e maua le nofoa. Peitai ane, ia o lea na uma le faaiuga o le palota laitiiti, ia ma fai ai lava i ina lana faaiuga ma maua ai nofoa e lua e atoa ai le ono tamaitai. Toatele la na fesili pe mafua i se a ona faatino a o lea ua ave i le Faamasinoga. Ia, lea na toe maua mulimuli, o la ua toe faasolo muli mai i tua le Faamasinoga aua o lea ua faatino. Ae pei foi lele ta te tau vaavaai atu, pei o lea na silafia loa e le tamalii foi o lea o le a maua le isi vaega foi o le auaunaga a le Malo e faasee atu i ai, faatino loa i i manu o lea e i ai lona taimi. Ia. E le fesiligia le tomai ma le agavaa o le Alii Komesina o Faiga Palota. O se tasi o aiaiga o vaega e manaomia po o criterias foi. Ea, ua atoa le 50 tausaga o le Komesina? Ou te le o iloa po ua atoa sona Iupeli Auro i le tausaga lea i le matua o lona soifua. Ia. Ae ou te le iloa foi i ai po o ia ausia tausaga ia e 10 e talu ona galue foi lea o se loia. Ioe. Ia, ona agavaa ai lea, aua o le isi vala lena o lea ou te tau maua. Ia. I tulaga i tausaga ina ia faamalieina ai aiaiga o le filifiliga o le tofiga lea. Ia, ae afai o la e i ai ona agavaa e silasila atu le Peresetene ma le Komisi foi o Galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o la e i ai ona agavaa. Ia. Ia, o le tulaga lena e faapena lava ona fai ia filifiliga i tulaga i agavaa ma tomai. Ona soli lea o isi aiaiga. Ioe. Ia, ae pei o vala na o lea te tau maua, lea foi te maua mai, o lea foi te, ou te saua i lau faalogo. E isi vaega na o aiaiga o le tofiga lea e le o faamalieina. Ia, ae o le a tatou talia, ia le sailiiliga foi, ia ma le tulaga foi o lo o faagasolo ai foi le finagalo o le Malo se i faatino lelei aiaiga o le Tulafono, aua o lea na saunoa le Palemia, e manino lava le finagalo o le Minisita ma le Malo, e le o teena le filifiliga a le Komisi lea na faia le tofiga, ae o le talosaga ia taoto se i saili muamua vaega ia e le i faatinoina o le Tulafono e mafai ai ona faaauau le faatinoina o le tofiga, ia ona taunuu lea i le tulaga e tatau ona taunuu i ai. Ia ae peitai, o lea ua le logosaia foi e le Peresetene ia le tuualalo na avatu e le Minisita, ia a o lea ua faaauau lava ia ona faatino lana faaiuga e faatauto loa. I lau matau atu la e pei e foliga mai ai Galumalemana, o le le a foi lea e fetuutuunai o le tofa a le Peresetene e foliga mai ua fosi le maso. Pe ua aaitui foi lea le migao ma le amanaia se tuualalo ua avatu, ma o se tulaga le faaaloalo i lea vaega. Aua i lau matau atu i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita faapea foi le Afioga i le Tamaitai Palemia, e le teena, a, e le teena, ae e manaomia le tatou savavali e faatino mea ia i le Tulafono Galumalemana. O le sao lea, a. Ia, o lena tonu lava Savea, e le o tetee i ai le tofiga na fai, ae ia faamalieina muamua ala o le Tulafono, aua o ala o le Tulafono e tatau ona savavali uma ai, e faatino ai so o se galuega e oo lava i le filifiliga. O lona uiga, ia matau mai la oe, e, ua, ai ua mafua ona tali vave mai le Tamaitai Palemia i lau fesili i le le aloaia faaletulafono o le faatautoga na fai, aemaise o tofiga ia, ona e lea e le o saini le Ao o le Malo i le tusi faamaonia o le filifilia po o le Warrant of Appointment. Oi, e le i saini? Ia, lea la e le o sainia. Oh, o le o la foi ua talia e le Ao o le Malo le fautuaga a le Loia Sili e fua i luga o le finagalo o le Minisita o Faamasinoga. E la ua taoto ai le saini o le aao o le Ao o le Malo i le tusi faamaonia o le filifilia, se i laolao muamua vaega ia faaletulafono. Malie lava. O le fesili la tele lea e tulai mai, afai o le tofiga o le Sui Peresetene o se tofiga faale-faavae, a, Ia. o le tofiga faale-vaavae, e tatau lava la ona aloaia ala o le Tulafono. Afai la e le o saini le aao o le Ao o le Malo i le tusi faamaonia o le filifilia, O le a la le tulaga e taoto mai ai ia le faatautoga lea sa faatino i le aso ananafi? O lona uiga ua na ona faatino le faatautoga i le tulaga foi lea i le vaai lautele, a o lona tulaga i le faaaogaina ma le aloaia i lalo o le Tulafono, e le o mafai ona faatino le tulaga lena. Na fesiligia le Komesina o Faiga Palota lea ua see atu nei la i le e lona uiga e le mafai ona ou avatua ma faaleo ma faalagi ma, i lona taulagi lena o le Peresetene o le Sui Peresetene aua o lea e le i aloaia. A o lea na fesiligia nei e le au tusitala i le aso lava ananafi. A faafefea la le tulaga o le silafia e le Kapeneta ma le Tala o le Tupe ua faaagaaga e fai ai sona totogi, auā o lea ua iloa atu nei, e le i i ai se mea faapea ua logo ai le Kapeneta ma le Minisita o Tupe o le, ma le Minisita foi o Faamasinoga e faaagaaga se tupe mo le totogi. O le uiga la e leai se pay, o le uiga e faigaluega fua. Ia, auā o lenā foi e manino le finagalo o le Tamaitai Palemia i le itu lenā Savea, auā afai e le o aloaia faaletulafono. Ia, e le mafai foi la ona faamatuu vaegatupe masani e totogi o tagata faigaluega e faatino ai le tulaga i le totogi, aemaise lava la i le Sui Peresetene lea ua faatauto, ia ma si tamalii lea ua filifilia e avea ma se tasi o Faamasino o lea Faamasinoga. Taatia ia le le Afioga i le Faamasino Sinia lea ua see atu i le tulaga o le Peresetene Lagolago, aua ua leva foi ona tautua o ia i le galuega, ia, pau lava o le o le suiga foi lea o lona tulaga po o le rank, a, lea ua sii i luga lona rank lea ua i ai, ia aua leaga a sii i luga le tulaga, ia e faapena foi ona ma oso laitiiti i luga fuainumera o le totogi, a, ae afai la o lea ua faatauto i le tulaga Peresetene Lagolago ae le o aloaia faaletulafono, ia o lona uiga la e na o lona totogi lava e maua i lona tulaga o le Faamasino Sinia la e i ai i le taimi nei, ae le maua se tupe faaopoopo i lona totogi mai le tulaga lea ua siitia i ai. A o le isi la toalua e aofia ai le Sui Peresetene, ia, o lona uiga o le tulaga lena e taoto ai, e le maua se totogi. Ae afai foi o i ai ni vaegatupe a le Matagaluega o Faamasinoga e mafai ai ona faatino totogi i le taimi lenei, ia, ou te le iloa po o le a le tulaga aloaia faaletulafono e faaaoga ai tupe e faatino ai le totogi pe afai e le o aloaia faaletulafono le faatautoga. Malo. Le Matagaluega ma le, ma le vaega lenei o, o le Malo, ua tele tele faitioga e ave i ai i so o se taimi e fai ai faiga palota. O lona uiga, i lou talitonuga e tatau ona toe asia le vaega o le Komisi o Faiga Palota o Tulafono ma le faatinoina. Leaga o lea ua ou faalogologo atu nei a Galumalemana, ua saunoa Tuilaepa, Ua mananao e tatala le mea o le faatosina, ae faatapulaa i se tupe e 5000 e alu ai le faipule e fai lana faatosina. O le a faafefea ona puipui ma control ma monitor ia ma mataituina ia ituaiga faiga? Faamata se mea e talia e le faigamalo fou o lo o i ai nei. Faafetai. Afai sa le mafai ona fai e lana faigamalo, a, ua le fesili lena. Afai sa latou le mafai ona fai na faataga se 5000 a se sui tauva e faatino ai lana faatosina, aisea la ua finau ai i lenei taimi ina ua sui atu le isi itu faaupufai e pulea le Malo ina ia faataga loa faatosina ae ia tapulaa tupe pei o le 5000 a le sui tauva e faatino ai lana faatosina? Ua le fesili lena. Aisea na le faia i lona taimi, a o lea ua fai mai e fai i le taimi o isi? Ia, aua lea tatou te iloa ma silafia, e aafia loa tupe, e aafia lava tupe i tatou faatosina o mea nei o palota. Ae o i ina, e aafia tupe, ae fai ai mo mea o faiga foi ia o rallies foi ia e faatino ai faiga o pepa foi ia e alu ai talaiga o agavaa o lea sui, o a ona tomai la i ai, a, e le faatau ai ni meaai ma ni mea inu. E faatino e fai ai mea na o faasalalauga i luga o leitio ma TV ma nusipepa, e fai le advertising o le faatosina e alu ai tupe na. Ia mai le 5000 le sui tauva, ia lea tatou te iloa. E le, e, ou te iloa na o se 2000 e alu i, i faatosina na i auala o faasalalauga, a o le isi 3000 e tufa i tagata. Ioe. O le, o le, o le, o le, o le, o le, o le popolega foi lena pe a faataga, a, e sao, aua o vaega faaupufai i atunuu i fafo, faatemokarasi. E i ai lava le tapulaa o tupe foi lenei e tatau ona oo i ai ia le tapenaga o faatosina o se palota. Ia a lea tatou te iloa, tatou te le o vaai atu ai i Amerika o tufa ni tai $20 i tagata palota. Na o faasalalauga faatosina foi nei i le media e tulei ai ia faiga faavae a lea pati faaupufai ma lea pati faaupufai. Ia a o tatou, afai e oo i se tulaga faapena, Ia lea tatou iloa le natura o tatou tagata. A le mamulu atu i ai se tupe, ia e le taitai a aumai le lagolago. Ua iloa foi tatou e a fai atu o lea e fai ai tatou faasalalauga i le leitio e tulei ai a tatou sui tauva, ia e tasi lava le tala. Ia o le a ave la i o le leitio ae faafefea matou lea e manao i ni tupe. Ia leaga o le natura lea o tatou e manao i le tupe e avatu e faatau ai le fagu ma faatau ai le meaai o le afiafi. Le faatautoga lea na fai nei ma lotea ai loa vaega o le Tala Faaopoopo Faatatau o le Tupe. O lea ua manino lava mata o le vai e toe foi atu loa, o lea ua ave le mataupu i tua e iloilo e le Komiti Faapitoa Faa-Palemene. Omai loa. Faatū ma le lafo o le a soloia le Tulafono o le totogiina o lafoga faifeau. A lea foi la ua saunoa Tuilaepa, afai la, ave e toe faafoi uma lava, aua o se mea po o le $480,000 tupe na faamaopoopo mai i le taimi lena o i ai le Tulafono lea i le vaitau o Tuilaepa. Ma sau ai ma le lafoga faapea, ia, ma fai atu loa i pisinisi ma isi kamupani, tuu au ne i toe totogia se lafoga, se lafoga talafeagai lena mo le faigamalo, ia ma le toe faafoi la ia o tupe a faifeau ia na totogi i le vaitaimi lea na faatino ai le Tulafono Galumalemana. Ioe, i o tatou ua e silafia ma e malamalama Savea ma le faafofoga a le atunuu faapea foi au nei, i mo mea nei o polokiki. A oo lava ina fai lau polokiki foi lele e tauanau ai le lagolago o tagata ma opogi oe, ia e te matuā e fuli lava foi a e te taalo i au upu. Aua o le taaloga lea o le polokiki, o le taaloga o upu. A e poto e fai upu e faatosina ai tagata, ia o le lagolago foi lena e te maua. Ae a tuu loa i le reality po o le taunuuga o mea e fai, ia afai nei la e le totogia ni lafoga a pisinisi, ma le toe totogia ma ni lafoga a tagata faigaluega, ia o faapefea ona ola le tatou Malo? Ia o lona uiga o se, ia au ai o se saunoaga tuulafoai lea saunoaga. Aua o lea ua manino mai i le fuafuaga o le Tulafono Tau Faaofi lea o le a toe aveese ai ia lafoga faafeagaiga tausinuu, e le mafai ona toe faafoiina ia tupe ia ua uma ona totogi e faifeau. A, lea sa totogi latou lafoga. Ia i lou talitonuga, ia e taua foi. Ua lava ia le latou sao lena i le taimi a o i ai le Tulafono e fesoasoani i le tatou atinae, e le tamaoaiga, na o le $480,000 e le i oo i se miliona. Ia, a ua afua i ai, o faafeagaiga tausinuu lava, le toatele o faafeagaiga tausinuu o le EFKS lea sa tuutuuai ai i le teena o le mataupu lenei, ia e le i totogia ni a latou lafoga. Ia, ona o lea lava sa ave a mataupu i le Faamasinoga foi, ia, ma aumai ai faaiuga e pei ona tatou iloa ma silafia, e na matua soloia mai ia tagi foi na ave i faafeagaiga na muamua oo i le Faamasinoga, ia ma taoto mai ai a faapena. Sa i ai la le manatu i lena taimi, o le a toe ave nisi mataupu faasaga i faafeagaiga, ia ae le i avea i lena taimi o le faigamalo sa tu i le foe, aua ua tatou iloa lava ma silafia lelei, O le taimi ua latalata i le, i le vaivaa o le palota tele. Ae toe avea mataupu ia luga lalo ai ma ilitata i ai lagona o le toatele o le atunuu. Ia o le tali lava e aumai e leai se lagolago e te maua. Ou te, o lea foi la ou te talitonu, mafuaaga na na le toe avea ai ni mataupu o tagi nei i luma o le Faamasinoga, ae sa talitali, a maea mai loa ma laolao le palota tele ae toe foi i totonu o le Pulega, ia ona faaauau lea, aua o le lima tausaga o se taimi umi. Ia a lea ua tatou iloa i le taunuuga na i ai le faiga filifiliga a Samoa, ua le o le tulaga lena na i ai. Toe tasi lava lau fesili ona tatou mavae lea ou te iloa foi e tuatuagia lou aso mo le afiafi e tua i le Sapati i le aso a taeao. E i ai le talitonuga o le toatele o nisi tagata e le o toe lava le malosi o le Susuga ia Tuilaepa e tauave ai ia le Vaega Faaupufai a le ROPP mo le isi lima tausaga i le tulai atu e tulai atu i taimi uma e tali i le Malo ia ma faatautee i le Malo. O le a sou talitonuga o i ai? E ono suia ia le taitaiga i se taimi lata mai po o tua atu foi ina ua maea o le faailoga le le a foi le tausaga fou. Faafetai. Ia aua o lea sa tatou faalogologo foi a Savea foi i le feoai o Lipoti ma faamatalaga foi i nisi o sui o le Pati Faaupufai ua latou faaleo le tulaga lena ua tatau ona sui le latou Taitai. Ia, sa alualu foi i latou feiloaiga foi i fono a le latou faafaletui lea sa fai nai vaiaso ua tuanai. Ia, e le i tupu le tulaga lena, aua o lea sa saunoa Tuilaepa, sa faatalitali lava po o ai le sui o le a ia faatu atu i luma o le latou fono a le faafaletui. Ia, le suiga o le taitai. Ia, a o lea lava e manino mai maea na fono faafaletui, e le i aliali atu foi i luma lagona o sui foi sa faapena ona talanoa i le aufaasalalau. Sa ou talanoa foi pei ona ou fai atu na ou talanoa i nisi foi o sui faipule o le faafaletui o lena itu faaupufai. O le latou mau foi lena ua tatau ona sui le latou taitai. O latou lagona foi ua matua ia Tuilaepa i lona tulaga i le soifua. E tatau foi ona faasee tuaga. Aua o lea ou te nofo lava ma ou mafaufau foi i upu a le toeaina sa sa aumai foi a o loma le palota tele. O faiga ia faavae a le latou foi Pati Faaupufai, o le lava o lo o tu i le foe i le taitaiga o le Pati i le taimi lea, o ia na e taitaiga le le faatosina foi lea mo le palota tele. A oo atu loa la ae toe manumalo mai. Ia ona foʻi lea i totonu o le lotoifale o le Vaega Faaupufai i le Faafatutui, e toe fili mai ai se latou Sui Taitai, ia ma le Taitai foi. Ia, o le tele lava ae manumalo mai i le finauga o lena palota e leai se isi e salaese le faaauau pea o lau taitaiga, se i vagana le Sui Taitai. Ia, a o lea la ua oo mai nei ua tatau ona fili la ia le filifiliga o le suiga o le Taitai. Ia, e sao ai tala foi ia e Savea, ese lava tala i Upolu, ese tala i Savaii. Ae o lea ou te mataitu lava ia finagalo foi o le Taitai o le Vaega e Puipuia Aia Mafutia ua alu. Ia, o le tulaga lena i le latou lea faiga faavae a le latou Pati Faaupufai. Ia, a o lea foi ou te tau maua mai i se isi o sui usufono o le Pati lea, e pei o le toatele o i latou ia sa i totonu o le Kapeneta i le Paeaiga ua tuanai atu, e pei o latou na o nisi o tino i matutua o le Pati o lea e maua lava le toovae no latou lagolagoina foi o le Taitai o i ai nei. Ia, e pei la e faigata foi i se isi itu i le tau faaofiofi atu o se isi lagona i nisi o sui usufono. Ia, ae afai o lea e toatele e palasi i ai ia le lagolagoina pea o Tuilaepa e taitai le latou Vaega Faaupufai, ia e faigata foi la ona ona faatino se mau o taumafai e momoli atu se suiga o se taitai. Malo faafetai. O lena ua tauaofa'i uma lava i lau saunoaga ma lou finagalo foi le ta talanoaga i lenei aso, a o faafofoga foi ma tapua'i Samoa. E i ai se isi vaega e te fia saunoa i ai ae ta te le i taumavae? Ne i pau ia te au. Leai, masalo, masalo o lea ua laa mai a e tasi ia i lou finagalo e, e faamaea i i le ta faasoa. O le a talo soifua ia lena vaiaso fou e taitai atu i ai lou soifua, aemaise le soifua foi o le tatou atunuu. Atonu atu ai ua i ai foi nisi suiga o nisi mea o le a tutupu mai, ia toe tele se isi vaega ta te faasoa ai. Ae momoli atu le faafetai Savea mo lenei avanoa foi. Ta faasoa ai foi ma talatalanoa aua le faafofoga tapuai mai a lo tatou atunuu. Ae ia manuia tele le Sapati a taeao. Manuia tele lau Afioga i le Aloalii, faafetai i le Atua i lou soifua tautua, tatou feiloai i le vaiaso fou, momoli atu i ai le soifua, faafetai tele faasoifua ia. Soifua ia. Soifua.